media korte aphan choro pajirlo, alanglitum apor pen nangle-en thek apot. Pi apot ma nelitum laso meet press ingni nangkok ma, media along do nangkok ma. Lake non het Central Committee APHLC pen expel Angtong Ingti Kathar aputhak si non la media nelitum do nangkoklo. Alangli kaningje chokchepin nelitum la media along ketheklong ateng ke, alangli aphrang keklem kedam laso pen asap ta chingbar un-e. Alangli abangke aphrang pen meeting punon nangdun ahut ta alangli chelangno dak titi. La President Sir J I Kathar vangdet aphisi alangli abangke meeting ta nang-attend dun rong. Lason pina amat APHLC meeting ahut ta sabo chelangno dak, lason aphrang pen ta dover. Pi apot ma pu non aphi ansi chinilo. Alangli lason party kethakji aphan loksi aphrang pen akemang dokok. Amatsi non ma klangdak hangyanglo. Non alangli media along kaningje ateng ke party formji pusi alangli pangdaklo. Lasi lason ke khei longri kachesong along abangke lake isi aketit kuk thetan lo lake. Athe ilitum dak ko-an a-problem, ko-an kesung ladak. Himanta Sorkar nangberthip ilitum aphan. La election ta haidet ta haihe. Lason nangparem ajat nangklemver. Tribal against si kaita keklem lok. Karbi aphan langselet pik la Himanta Sorkar abangke. Amatsi rat atum sung arelo. Ladak lahai kesung si alangli lang nangji pulo. Ta lahai abangke alangli theklongle. J I Kathar aphansi, sir aphansi jong are. Labangke isi kechok kethepik hangyang alangli. Penke alangli Central Committee a-permission avepin pensi Longvak ta dam are. Lisong along ta dun thap are. Lason lason kaprek kaprek dolang. Allegation alangli dopik hangyang. Lake rat atum ta chini pamelo. Alangli keklem kedam kechokche abangke lake Karbi Anglong arat ke theklong prong. Alangli lahai keklem aphrang central pen permission dovek nangji. Longvak punon, akaprek party along kedun thap aret lahai akam klemji aphrang pulote alangli Central Committee Sir J I Kathar, central pen alangli permission dovek nangji. Ta alangli pi apot ne permission abang alangli endordedet. Langplot kelangplot dokok Central Committee aphan. Kai mate lason klemver alangli. Amatsi la PSC along dobom aphi ahut ta ingthakso dokok. PSC peaceful avedet ason dokok alangli. Lasonsi kechokche akam abangsi klempik, klempik lapu Angtong Engti abang. Non haladak Assam government atum lahai nangklem, aron re pen nangklem, Sixth Schedule aron nangpaphuk, Sixth Schedule aron nangkarkan, lahai abangke Angtong Engti abang khobor avelo. Kaita la Kathar sar aphansi kesor sar. Alangtum ke hem isi lang-et puta ingti, puta ingti lo, te kopi apot ma alangli. Komat alam si karju ma. Doji, mane alam karju doji pusi neli matha dam. Komane tangkring laso aphi karjap mang do tahai. Lasi alangli laso abangke correction chekuri ra laso abangke klem kere nangji. Itum regional political party pangtangji pulote, lahai ilitum angbong abangke kechiputot kesorsar abangke alangli ington nangpo. Karju lake mesenlo. Angtong Engti APHLC pen damjui. Lake mepiklo. Alangli dokok ajoine si ilitum apot nelitum batai batai ta election remver. Lasi isi angki hekjoklo pusi nelitum pudamji. Athe alangli election aphrang te isi ma isi akechokche paklangver. Lamasi election abangke haihedet titi la Angtong ajoine pen. Lasi rat aphanta pachinilo, la Angtong Engti damjui pen ma ilitum APHLC ke ingtangpikpo. Aru se strong po. Rat atum ta chinilo, laso amonit ajoine pensi. Lahai conspiracy abangke dopo la abangke. Lasi alangli inutvet kali dopo la, aphi karjapdun abang dovekpo la abangke. Lake mo rat atum hi chinipo theklongpo apor si ilitum nangthanpo. Lake alangli aning matha alam chot. Alangli non alangli along inut banghini don prong atum ta la abangke chi-o lapji derdepin pen. Suppose hala Rajen Timung ta son thalo, aphrang ke Rajen Timung along ta dunpik monit ke-ongso kali. Inut ta tangka dengletpo dunjui, inut ta tangka dengletpo dunjui. Nonke Rajen Timung inutvet patot long. Oh, jinso meme pu anlo Rajen Timung aphanta. Nelitum ke hem isi le he Rajen Timung ke. Pesi ta alangliphan ta isi jinso meme ason inutvet tot longlo non mati. Lasonsi Angtong ke aru prapji. Rajen Timung abangke, Timung abangke asap-o kematha, asap-o helo chetpo la abangke, asap-o lasting hoihoi le he. Seta non abangke avepinlo lang te inutvet tot longlo. Angtong Engti pen aru se prap pu tot longji abangke. Acha sir, si lang ji pulang. Abangke nelitum party pen kechini do aphrang pen ta. Laso alangli itum party ke kaprek kesengji pu abangke alangtum kechesik aji ding-olo. Seta alanglitum keseng pu seta lake thangnat ale ave. Lake alangli political career abang jutkokpo pusi nelitum pudam.